amigos y amigas. El día de hoy vamos a ver qué nos han escondido adentro de este slime. Todavía no tienen nada escondido estos slimes. Y tenemos muchas ganas para ver. Y dicen que mientras que vamos sacando las sorpresitas de aquí adentro vamos a tener un juego. Y luego adivinaremos cómo se llama, que nos lo dirán. Estamos muy emocionadas. Bueno, aquí ya nos han traído. Y vamos a abrirlo ya. Vamos. Vamos a dejarlo por ahí. Vale. Por favor. Era una marca. Bueno, a mí me han puesto 2 pitillos. Esto de aquí, 2 pitillos y ahí a 2 pitillos más. Son 4 pintillos. ¿Para qué servirán? Bueno, ya tenemos aquí nuestras bolas. Bueno, ella tiene una forma un poco extraña. Yo qué sé por qué. Vamos a ver qué es y vamos a verlo en 3, 2, 1, ya. Oh. A mí me ha tocado un dado. Y a mí me ha tocado una tarjetita de music. Estoy muy ansiosa. Bueno. Tenemos aquí, no son pelotitas. Tienen una forma un poco extraña. Un poquito como la de music. No sé, como de esto. Bueno, vamos a abrirlo. No hay nada. Pues a mí sí que hay algo, ¿eh? Mira. Sí, hay algo. Qué guay. Y hay más cosas. Yo ya no tengo más nada en mi slime. No te preocupes. A ver, busca bien. No hay nada más. A mí me ha tocado del de show. Y a mí el de kids, el naranja. Me voy a hacer pipí. A ver, yo creo que sí que hay algo ahí adentro. ¿Quién lo ha dicho? Ah, soy tu tía, güey. ¿En serio? Sí. Ya habré de hacer pipí. Oye, ¿sabes lo que ha dicho nuestra tía? Mi madre. Digo, tu madre, que hay algo más aquí adentro. ¡Ton! Bien. Friends. Jump. Me voy a hacer también pipí ya otra vez. Yo creo que en el tuyo también hay algo. En el tuyo también hay algo, creo, ha dicho mi madre. Ya. Abre. Vale. Y otra tarjeta de Friends. Sí, porque son 2 ¿2? o 3 o 4. Yo creo que pienso son 4. Y yo también. Bueno. Bueno, nos han dado esto. El tuyo es una forma de rara, ¿no? Como un moño es. Mira, solo me falta aquí una pequeña bolita. A mí otra vez así, no sé lo que... Puede ser otra tarjeta, ¿no? ¿Crees? Sí, yo sé que creo. Vamos a abrirlo. Estoy en una parte que no me veo. Uf, esto tiene pelo. Tú estás en todo medio. Shh, calla. Porque está así. Lo pongo tumbado. Venga, abre. Ah, vale. Uy. Me ha tocado un reloj de arena. A mí me ha tocado Parecía un moño.
Una tarjetita. Una tarjeta de show. Y también tengo una de kids. Yo ya tengo todas las 4. Yo tengo 2. No tienes las 4. Sí, tengo la de show, friends. Pero tienes multiplicado 2 de kids. Mirad lo que puedo hacer con el slime en la Jenny. ¿Qué? Uy. Tengo una idea, ahora vuelvo. Mirad, lo he hecho con su camiseta. Le he hecho así. Uy. Y ha salido de esta forma. ¡No! Era una cola de sirena. ¿Me das un trozo? Ah, claro que ahora tenemos que... Ah, no, nos faltan... No sé si nos faltan más cosas para que juguemos ya al... No jugaremos. Oh, No jugaremos. En el otro vídeo seguiremos ya porque este slime me estoy cansada. Adiós, amigos y amigas. Pues se nos ha partido.